Majo, ech sinn d'Astrid, ech hu 55 Joer an ech si Lëtzebuergerin. Jo, also mäin alleréischten Auto ass ee schwaarzen mat blo. Ech si ganz frou domadder gewiescht, gutt laang domadder gefuer, hat vill Kilometeren. Jo, ech hu vill erlieft mat mengem Autochen, jo. An et huet mer leed gedoen, wéi ech en hu missen ewech ginn. Oh vill, en ass vill mat ronderëm gaangen, mat an Frankräich, mat a Spuenien, oh en huet vill, ech mengen en huet vill gesinn. Mäi Brudder mer vill gehollef, muss ech soen, jo, hien huet mer gehollef deen ze finanzéieren, well ech déi Zäit, Jo, 18 Joer hat, e Beruff zwar, mee awer nach an d'Schoul gaange sinn. Jo, do war mäi Brudder, deen huet mer du vill gehollef, jo.